Hai Netikon, Teksto kali ini aku akan bagikan tips untuk kalian yang mengalami kendala kondisi internet putus. Pastikan status pembayaranmu lunas ya. Kedua, cek kondisi perangkat kamu. Apabila indikator perangkatmu menyala hijau semua, tapi tetap tidak bisa terhubung internet, lakukan restart perangkat kamu. Apabila indikator perangkatmu terdapat warna merah, segera laporkan ke aplikasi My Icon Plus. Itu dia tips singkat untuk mengetahui kendala internet putus.